ngay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrobwata kon lakay. Ay nabaw, kasta ti kawas mo ang makimiting. Wun lakay. Adda ka di parikot. Panagkunam ka di kat may bagay ken ka ti kasta kawas mo. Ha? Agkita ka ti sabali abadom dita, tagpulis ka. Nakababa ti kasta kawas mo. Awan mo't makitak ama di itibadok. T-shirt kan islaks laang matiin suot ko lakay. Basta, agpulis ka. Diyan kumadisin ti akita na. Saan mo't a-revealing ti kawas ko lakay? Saan nga rod ang makaayayo iti mata? Anya? Awanan ti ado asaw. Agpulis ka kit din. Anyan tulangan ti panunutan na iti kalugaran tayo. No kasta ti kawas mo arumwar. Ang mga no panunutan da abaybayan ka. Alawanan. Agpulisan. Tapno awan ti ado asaom. Ang mga no, saan apagayatan ti Diyos ti kasta akawas mo? Kunam tumanan kanya, nga oray presentable mo tinsuot ko. Ay nawaw, apay akasta ti kawas mo, Mari Cristi? Oh, apay ka di mare. Nagbara ti panawon, ngam naka-jacket kakit din iti napuskol. Isumat nga rod ti kayat nilakay ko mare. Ay una yan day tang asawam. Ang mga no inraman naman ti Diyos. Ay, dandani mare. Ay, jak amo no relihiyoso nga agpaiso. Wano ar-aramatan na lang tinagan ti Diyos tapno kasla iso ti kangangatuan kan kalalaingan. Ay, jakman amo iti asawak mare. Ado ti amamok a relihiyoso ngam saan damot akasta. Saan daan nakalaslastog nga agsasao. Naku nampay mare. Nilakay ko laang mantikas jay. Kaya't nakano nga ibingay ti sao ti Diyos. Ngam, hay, jak amo mare. Ituloy tanto ti agistorya kalpasan ti meeting tayo, Mare. Agrubwa takit din tapno saan ta amaladaw. Ginatang magayam ti anak yu ti daga nga ilaklako da ije amyanan, tatarino. Uy, nakaw. Ken madama nga agpatpatakder na iti balay da ijay. Wen nga rod, nakitak tipos ni Miriam iti Facebook. Ay, impos na gayam. Wen tata, kamaudyanan na, nagbunga matan dagiti sakripisyo na. Ado, matinagdalanan na, sakbay ang nagatang na dayjay adaga. Wen nga rod tata, da kaminto ti sumaruno. Iparinubit mi mat ti balay mi. Ay, wad palawain nyo pa'y Kastamat lang ti plano mi, tata. Anya nga minan ti gatangan nyo? Sardinas kuma. Makasilsida akmutan iti sardinas. Anya abranti kayat yo, tata. Konformidad. Agpapadamot lang amin na sardinas. Apay kanumat akasto iti ipupos ti putot ni Tata Reno. Ay nawaw, anya ti impos na aya. Ti palay nga ipatpatakder da Ay katbay te ipos da, kukwada nga rod. Apay, masapol ka di nga ipos da amin. Apay akas tamanan ti panagsasaom. May parbang nga rin ti kasjay. Pagayatan ka di ti Diyos ti kasjay. Iraman mo man ngaminan ti Diyos. Sa bagay, anya nga minti amura kita, kat di damat agbasbasa iti Biblia. No agsasao ka, kasla si ka ti kangatuan. Pagayatan nga tamat ti Diyos ti kasta nga ramid mo, ha? Basta siya, amok ti Diyos, may saak ang namati. No umapal ka, di mo iraman ti Diyos. Self-righteous kamat amaysa. Tidamag ko kat adda kanupay mo't balance ni Miriam, tata. Wayne, pudnaw, tinadamag mo, Alex. Apay nga raw, damasapol nga ipos na iti Facebook, no saan mo't gaya fully paid. Di ka maawatan ba raw? Sana may parbang ti kasi nga aramin, tata.
Saan na may parbeng, ta sana pagayatan ti Diyos, kasta ka day. Amuyo mo't lagayam. Apaya di yung bagbagaan ti anak yaw. Asino ka kuma amang ibaga iti kasta. Mamaatyak mo't iti Diyos. Ngam saan kung ipanpanakil day ta? Saan ka nga okuman ti padak a tao? Di yung amu ti lawlawatin nyo, tata. Saan tayo nga iraman ti Diyos kanag iti kilaw nga aramid tayaw? Diyak man mo ka na kayo? Na kayo lang arudan ti matultulungan tapno saan kayo amayaw awan? Kasta kayo pa'y mag... Anya tinagsaritaan nyo iti dayjay nga Alex, Tata Rino? Nagadumanin ay ti bagbagana. Apay kanumanan? Isukin kwa na ti dagaken balay nga ipatpatak der ti anak kao. Ay nawaw, kasano nga issue? Saan apagayatan ti Diyos kung kunanamanan, Tata? Amumon ah. Ay nawaw, no agsasa day tatao. Madlaw asaan anaragsak kadagiti naragpat ti pada na atao. Ti kayat na siguro akat iso ti bida. Pudno launay day tatata, usaran na pa'y ti Diyos. Aramidin na ti amin tapno iso ti istaring. Maring agnakam kumamit din ah. Maasarak mo't ngamin iti panagsasauna no maminsan takunam na nasinaw. Namate iti kunana ngam nakalaslastog nga agsasaaw. No para kanya kat peke dayjay nga Alex, Tata. Saan akas jay ti adda iti Biblia? Saan akas jay ti aramid ti pudno anamati? Si kamanod ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayaw. Apay ka naman ang nanang. When ta feeling superior ka kano ngagsasaw. Ay nawaw, asino tinahibaga? Isuda. Anya, dakas ka di aya ti mangibingla iti sao ti Diyos ita apanawan. Saan matkit di adakas? Ngam no sobraan mat ti agsaw. Sa bali matan asaritaan na ita anak ko. Di dala kaya ti makorektar na kita at tao. Awan ti karbengam amang ukom iti padam a tao anak ko. Aramidag lang mo ti amok ahostaw na nang. Saan nyo kumamat at tagidak senday ta ah? Na, apayakas tati kawas mo lenay. Adda ka di parikot, Alex? Ti paldam, ti parikot. Naimbagman, tayo manugot nila kayo mo akas tati isuot mo. Ay nawaw, awan mo makitak ama di iti kawas ko. Doon na mati kakas kanya. Maawatam, ti kayat ko asawin. Ni level mat ti paldak, saan mat a revealing. Ay, awan mo. Kasi kamot, no palubusan na kanila kayo mo. No istrikto ka launay kinibakit mo, di na kam iramraman kan lakay ko. Sa bagay, anya ko matiam mo nila kayo mo, may papaniti sa uti Diyos. Saan agapot agul ulimak kami laang, kat saan kami anamati iti Diyos. Saan kami laang ngamin akas kang kaanalastog nga agsasao, kan usaran na laang tinagan ti Diyos. Ay nalay ni, agbasa ka man iti Biblia, tapno ammom ti tangtang abon. Manggag ijay balay tinagsaritaan nyo kan Alex, Lenny. Wen ata nakapigpig sa nga minti sa una dayjay, Tata. Ay, pagparikotan na lang amin Ammumot dayjay alalaki. Relihiyoso ko no. Kasjay ay ati aramid ti namatay. Pakibiyangan na amin. No nadalaos ti intensyon na. Ibaga na itinasayaat ka na tayaw. Di na mapanunot day taa tati amuna kat isu ti kalalaingan, isu ti kangangatuan. Pagbalinin na tayo payan nga anya. Isu akatawaan ti daduma akalugaran tayo ti ibagbagana, ta sinubraan na ngamin. No agsasao kasla na dalos. No ukuman na ti pada na atao, kasla perpekto. Sa pala ko maata maamiris na mutan na itabindot na. Amo mare, maasarak launa yun kanilakay mo. Apay nila kay kumare. Kunamlan asino akangatuan no agsasao. Agraman biag mi kinilakay ko kat pakibiyangan na. Pagparikutan na laamin abanag. Anya? Nakita na ti kawas ko iti na minsan. Kat nagado ti sa una. Kat presentabli mat ti kawas ko iti dayjay nga aldaw. Kagurgura ti Diyos ti kasta. Kuna namanan, mare? Kaslakas jay matlaangan na amare. Ay na, talaga amang ibabain day tanga asawa.
Ipagarup na a perpekto. Wen nga rod mare, pagbalinin da kami meten nga anya iti kas di apa nagsasauna. Kas kang kwa na, namati kami met iti Diyos. Ay, sabali nga rod mo ti ugali day jay mare. Siyak pa yun ti agmain iti kasta nga aramid na. Saan amasapol apakibiyangam ti biyag ti padam a tao si ka Alex? Pakibiyangan. Saan ba't Saan laeng ani Marilene ti nangaramidam iti kasjay? Kaaduan ka dagiti kalugaran tayo ket adu ti reklamo dakan ka. Saan lang kami na namati da kita, iso akasta. Ni da maawatan ti ibagbagak. Ay nawaw, pag ko naamet asaan daan na mati. Madlaw mat iti garaw da. Na, di mo ammo tilaw-lawatem Alex. Amok ti ibagbagak kanya. Ibing-bingay ko lang tinaadal ko kadakwada. Ngam di damot kayat ti dumngag. Kasano ko maapat dyan da ka, kat kastama nga rod tiwagas mo. Nalastog ka no agsasao ka. Pagan ano da ko maadenggan nga itinalastog akaskan ka. Siyak pa'y gayam tinalastog. Wen ata di mo amo ti pagluglugaram. Mangibabain ka launay mo't. Panagkunam ka di kat maragsakan ti Diyos kan ka no kasta ti aramid mo. Sa di daw ti papanam Renaw kabsat. Itayan ti anak ko ijay amyanan kabsaat. Nalpasan ti balay da. Wain, nalpasan. Kano nga rod nga iti house blessing. Awan pa'y mat nadakamat da. Saan ko pa'y idi anak kasarita, ta addada pa'y lang iti simbaan. Mayat day ta. Naragsak ti biyag no adda Diyos iti biyag tayo. Pudno launa itanak ko nam. Ayun gayam, magbagaam man jay anak mo kapsat. Apay ni Alex. Una ta self-righteous might. Kanayon na nga ibagaam na matay. Ng basura mo tirumrumor kingiwat na. No apay nga may napagparikotan na amin ang makita na. Agbalbaliw ka man, Alex. Anya? No kayat mo nga ibingay ti sao ti Diyos iti pada matao. Aramidum day ta, babaen iti nasaya at awagas. Di ka agsao akas lasika ti kangatuan ta nakababain. Nagipulong daman siguro kada kayon. Pudnumat nga min ti bagbagada may papanken ka. Dakas gaya man ti mangibinglay iti sao ti Diyos. Italangan ang muwak Saan adakas no kayat mo nga ibinglay ti sao ti Diyos iti pada matao. Ngam di mo nga min sobraan na. Di ka agbalin feeling perfecto. Kaaduan ka na iti kalugaran tayo kat non-believer na nang. Iso akasta. Sakitin da no da may baga kadakwada. Ay talaga amakangag ka takam malima nga mintar aramidam. Agbalbaliw ka tapno saan da ka akatawaan ti padam a tao. Apay ko mga agsakit tinakam mo kat pudno mo timbaga ni nanang. May sakamot, Kristi. Ay nawaw, talaga ka di nga awan denggam asaw. Ipagarup mo akanayon asikati husto? Kasta tinamati nga ipanpanakkel mo? Agtal na ka mampay. Makaring-ring ka mo. Di mo kayat amangag tibagbagak ta ammom akam mali ka. Pangasim man. No talaga kamitlaang, isurum ngamin babaan itinasaya at awagas. Di ka agsao akasla perpekto ka, takasano apatyanda ka no kasta ti aramid mo. Kumam ti padam a tao. Adumanan ti impos ti anak yu iti Facebook na naton niya. Ay, talaga nga awan denggen na asaw. Maipapan iti Diyos mo ti bagbagana nana. Agkalintigan man nga minen Kayat yu abuyaan nana. Saan balasan ko? Nakababain lakit di ti kasta. Ibagayo agbasa man iti Biblia nana. Nangatulauna yung ti panakita na iti bagina. Kasla perpekto. Wun, bagbaga akto manon numapanak ijay balayda. I-delete mo man dagiti in-post mo iti Facebook, Alex. Ita niya aga po delete ko na nang. Aging ga ka dita, kat di mo amo no apayakas jay dagiti kalugaran tayo kan ka. Awan na mo kabasol ko niya. Ay na di ka man naging dadalaws. Amom no anya tinaramid mo adida na gustuan. Dayta pa nagsasaom ti parikot, Alex. Ay nawaw. Oh,
Adda ginatang ko a Biblia para ken ka. Ha? Ay, ano kumamot na itananang? Agbasa ka manen. No adda ti di mo naawatan, agsaludsod ka. Tapno saan mo manen ama misinterpret dagiti mabasbasam dita. Anya? Mayat tiisam mo ita, Mari Kriste. Una, tamano abulanan nga awan ti isyo nila kay kumare. Ayunan niya. Awanan tinangag ko nga istorya maipapankang kwa na. Saan mo ten akong conformity pupos na iti Facebook, mare? Ay kat very good ano nagnakamutan, Mare. Sapay la kumata tuloy-tuloyan da ito'y, mare. Agbain mat siguron, Mare. Talaga nga masinson ti biyagyo tata Reno. Anyat ti kayat mo asawan, Alex. Nakitak tilugan nga impos ti putot yo. Gimatang dagayam tilugan da. Ay Wayne, narigat kami ti biyahe iti ayan da. Isa napilitan na gimatang da. Gusto tapno ada service da. Wayne, ada pakilugan na mapan makimisa. Saan kayo na mabannog magmag na, tata? Makadlawak Ha? Awan metten tinsawang mo negatibaw may papan itilugan da. Ha? Deserve da ta nagagat da tata. Si kakadiday ta, Alex? Ni Tata Reno met. Siyak na ito yan niya. Brand new Alex, tata. Ay, nawaw! Kas namati, saan adakas no isuro tayo ti sao ti Diyos itipada tayo a tao. Ngam kuma, ibingay tayo babaan iti nasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.